abantu uze baba Farias bararimbye number 699 code urumva ugiye kumviriza zirafise ico zisa n'izindi ninde yubahuka kunyopoza inzoya ngizo zirukira kuncokoza baraboga sindirimbo baririmba ahubwo barayogwa nibaza ko atabibwiye jewe oya dusanzwe turavye indirimbo dogo ngubwo yari we nabibwiye none Salama dogo w'imatongo kwizina banyita Kamirigo wigize impongo mviriza dogo ntugo butabara y'amarido iryo nishamba nyene ryo kuva bubafu be niburyo barakubesha tukana keshi bifatira benshi mukanigo vereka utwemerera yuko indirimbo yawe 19 number 1 iri mu gikoni tumva uzotwemerera yuko tuzoyaga about iyo ndirimbo sizo zonyene hari n'izindi ziri inyuma bakubwira ati banzo koresha umwanya mugu fyonda subscribe mu bintu byose ndakubwira ati banzo koresha umwanya yindi kumwe n'umurapebe nje no mutu mu best rapper type criterium attack irimwo bese nje muita best rapper naho benshi bavyiyitirira ati ninde nawe sinaje kuvuga ivyo bapanga amazu jewe naje kuvugira ibindi bintu vy'ibipangayi ndavuga ubujinga no mu mutima kuri benshi bavuga ko rubuga mba yes gutero fresh umeze neza salama jenje nshushe sana mani je namaze kuba shofe kabisa reka manze ndakuramutsa ariko ibana ndakuramukije cyane ndamusiye n'aba abo muri Fiji TV nongere ndamusekana n'abakunda Dakeshan Boy FABELOVE ndabwiye ko ndakunda cyane reka manze ndamutse no mu peti hari byinshi hari ibintu nza kugaruka kuri yo fresh bro umeze neza fresh ndashima love uno munsi muri lancement y'indirimbo ntacu zoba y'uyu mupeti featuring Fabilove ariko iyo ndirimbo ikabiri kuri konti yawe banza tubwire kwanza cyatumye mushira kuri konti yanyu iyo ndirimbo twayishize kuri konti kubera ko ndifuza gufasha ndifuza kumufasha nkakoresha uburyo bwose bushoboka kugira ngo nerekane uko gufasha sasa rero uko gufasha rero ndazi yuko konte yiwe nta bantu benshi barashobora kumukurikirana aracyakeneye ubufasha bwo kumenyekanisha ivyiwe hanyuma ivyo vyiwe nibabimenya hanyuma bashobore kumenya nawe bamumenye so rero nico ituma twahereye kuri ico kintu kugira ngo mbanze nshire igikorwa ciyo kuri account yiwanje hanyuma komsa igikorwa nibakimenya ejo canke hirya ejo baze bavuga ati ni wa mupeti fulani yakorana na Fabilove hanini nico mugabo niwe yabinsavye ariko kandi canumva ni ide nziza cyane umpeti wewe witwa gute kwanza bro so banyita Love the future boy go on future boy kazoza umuhungu kazoza yes peti wiyumvire gute kugira ukore na Fabilove indirimbo Fabilove kuko nari ndamukunda cyane wari umufana wiwe nawe umufana we nubundi umufana wari nka Berikli ntabwo nka Berikli aba bose na ego n'abafana wiwanje kubwira ajya nta muririmbyi numwe adafise wafana shaka kugende kuri Big Fizzo arakubwira ati je ndafana naka mbeko yiko bamuvuga kwiko mutahira kuri ba Lolilo ari abafana wiwanje ba Sabi ba Fizzo bande bavuga ati turafana Fabilove niyo bitanze mu interview devyo nibisanzwe naje ndafise abo mfana urumva ivyo nibisanzwe so rero nabo aba ba Berry Chris cyangwa aba n'abafane banje ariko kandi nabo baba basanzwe bafise carrière zabo yego Petro umva Fabilove ko akuvugiye nari nakwaza ndamushimiye wone watanga kumukunda Fabilove cyane Fabilove natangiye kumukunda kera ntangura kumva indirimbo ziwe nari ndamukunda cyane indirimbo yiwe ziya ndirimbo za wumva imbwire c'est so ya ndirimbo bakoranye featuring na Kamana Double J ya ndirimbo narayikunda cyane sorry indirimbo kaye gace ka Fabilove bro so ndavuga love shaka kukubwira ko Jona Double J turi bamwe wa muko ahuranyuje kabisa yes bakunda Free Beauty no musere tukumwe na Fabilove hamwe nuwo twavukwita ko ari umwana wiwe Fabilove kumavyara love hari ibintu bigaragaye muri no minsi ibiteramo amakolabo love wayi uno mwaka bibaye uko mugiye mu mwaka uheze n'indi myaka bitabaye muri no mwaka nibaza yuko ni bikogwa
ibikorwa umuntu aba ariko arakora kandi no gufata navuga yuko ubusereye bwinshi mu byo tuba turakora hari imyaka twakora mugabo ugasanga tubikora umenga donc ni plan B ariko pour le moment muziki twarafashe turagira plan A hanyuma turabiha umwanya wavyo turakora ikintu twiyumviriye ko ubu ico dukora cyose nuko aba ari ikintu mba nzi neza na neza yuko ari ikintu niyumviriye ku mwanya munini ya nkabi umwanya n'amarezo social nibaze yuko muri ko muraraba ko nayakoresha kera siko ndayakoresha ubu so rero ivyo byose ni uko kuntu nafashe nkiha ishingano yo kuvuga ati ngira mfata akazi kanje ndagashire muri plan A hanyuma ibindi byose bigende neza nico novuga ariko kandi ikindi naco ndavuga yuko kandi nabari bagikekeranya ko Fabilove bagikekeranya antuka muri no myaka uko barabona Fabilove wariwe abako barantahura rero uko kunahura niko gutuma benshi bashobora kunyizera ubona naye amakolabo haba mu barimvyi batoyi ndetse n'abandi bafite amazina bakomeye ariko vyose no kubandanya dushimira Imana idutiza amagara ivyiza biri imbere cyane bazobona n'ibindi yes rero abakunzi b'umuziki nduze barakunda kubibaza ati why Fabilove arimba nyaragusa kujya why Fabilove yinjira muri mood cyane burya nta kantu yoba afata ko bakamuha pression ibintu abakunzi bakunze kwiyumvira Fabilove nk'ico kintu yocishura nk'iki nk'umukunzi amubajije ati Fabilove mu muco vrai je novuga yuko kurimba nyarutsa ni juste kwerekana ubuhinga ariko si indirimbo zose ndirimba nyarutsa nibaza yuko wumvirije y'ama defo ntuze wiyuve ko utagira defo nibaza ko ata bintu byo kunyaraguritsa birimwo wumvirije ziya za ntunganze wumvirije ziya za oh my god nta bintu byo kunyarutsa mugabo mba ndiko ndashaka yuko ni nka kujya ku munyeshuri sivyo urakora kimwe guteranya kimwe ugakora bibiri guteranya bibiri mugabo hariho ahantu ushobora gushika ugakora ibiharuro bigoye donc ugashobora gukora ama equation yagoye cyangwa ibindi bintu bigoye so rero kubw'ivyo rero nivyo remba ndiko ndashaka kwerekana yuko hambavu yuko nzi biga vyoroshe ako nibigoye ndabizi rero nibaza yuko ugiye kuraba namba ari kwisi yose umurapere yo bakomeye cyangwa umurapere yo bakomeye ngano muri Afrika ategerezwa guca muri ziga style ziwanje utegerezwa guca genda murabe bajya ba calligraphy Jones bande ba Sarkodie mugende murabe ba Eminem nta utegerezwa guca hajya boro kugira ngo werekane ubuhinga bw'iwawe ntushobora kwama misi yose ntushobora kwamuremba misi yose uremba nk'inyongoro misi yose ngo donc oyaka hameme utegerezwa kwerekana n'ibindi uzi igamane none ivyo wize mu wa mbere nivyo cyo uguma werekana no mu w'icumi no rero Love wewe umuntu aririmba adaciye muri iryo style ntamwita umuraperi abari umuraperi mugabo habari ivyo ataramenya sasa rero kwevuriwa nuko uba uri vaste mu mutwe cyane muri iyo style sasa rero kuba wagutse muri iyo style nivyo vy'ivyo rero tushobora kwerekana n'ibintu bitandukanye rero tukerekana ati shatse ndagira ibi shatse nkagira ibi Love ukiraho nyene umbwiye ngo ntushobora kurimba nk'inyongori cyane bwa kantu kamwe ngo konze gwemera kuko ikungurigizwe n'amakopi dogo burya umuntu agizwe n'amakopi mu bisanzwe ninde umuvuga ati agizwe n'amakopi ko anniversaire iri mu ndirimbo yawe bon jewe abantu bagizwe n'amakopi ni babandi kandi sumwe si babiri si bangahe nibaza ko ari ubutumwa buraba barimvye nka bose cyangwa abantu abari bose mu buzima bwari bwo bwose ilifo kuba wewe ilifo gutunga ibintu vy'iwawe nyene wewe nyene bijya bike nawe ufise bike ukemera wewe nyene ugashima ivyo bike ufise abo ukarondera vya bike ufise kubidevelopa bishobotse ukarondera no kugira vyinshi sivyo ariko gufata ugasanga nimba Fabilove akoze indirimbo yitwa uku nawe ugacurondera irya style nyene ugakora muri irya style ngo kugira ngo nawe ngo bikunde ngishore guhitinga nkanaka ngira mwabibonye abantu bashobora gukopia indirimbo zo hanze ngo nimba Diamond yakoze indirimbo imeze uku nawe agaca afata indirimbo ya mwene kujya no ifo kuba ukora ikintu ciwa wewe nyene nka wewe kiraho nyene master twaramutse neza ko ari copy yani copie kore kabisa master ariko ugaruka tubwira ati amakopi kandi bien sûr que wi warayishoboye vraiment baravuze ati kweri wayitwaye bien nico ubushaka kugira kopi ishobore canke birabujije kugira kopi indirimbo urabona musanzwe kopi hari cyo bita kopi mugabo hariho nibindi umuntu ashobora gukora comme nka challenge canke ugashaka gukora nka bashano vuga gute cover
amakava yama yakozwe urashobora gukora ikintu ufise intego umuntu akabona yuko ntiwakopye kubera wabuze ibindi wakoze kubera ko ushaka intego kanaka kugira ngo umuziki ubandanye utere kuko n'akarorero ndago akarorero murazi ba Shakira baririmbye ngo Samina mina none ko atavuze ngo ni copy ntuze uroza muhando yaraswemwe indirimbo ya ntuze ya Michael Jackson urumva irahari mugani ntibavuze ko ari copy abantu ntuze baba 4 years bararimbye number 699 code urumva ugiye kumviriza zirafise ico zisa n'izindi sasa rero je ndatangazwa no kuntu rero jewe uco wumva kuma bihari ngo n'amakopi sasa indirimbo fise zingana gute zitara amakopi ijya nayikoze ku bwa challenge gusa yafise intumbero ya challenge gusa kugira ngo nimba ari rap bavuga ko Eminem afise ku isi bumve ko natwe abarundi dushoboye abo icari gukurikira nuko abandi barapere bagenzanje nabo bari kwerekana ati vy'ukuri natwe ebana reka twigaragaze nka twebwe yuko Burundi butunze nane bumvise jewe jenye Love niki kintu wobwira no mwana ari karaza muri no muziki ko wewe umaze guhurana byinshi umaze guhurana byinshi kandi umaze kubona byinshi kandi urabona ko impingi kiri ndende cyane niki womubwira uyu mupeti kugira agire motivation nyene y'uyu muziki umupeti Aime Love no vuga yuko ikintu kihari donc jewe namanabwiye abaririmvyi benshi bakiza habwiye ati icyambere na mbere uje muri iyi game umenye yuko ari kugira umutima rugabo kwihangana kugira umutima wo kwihangana kugira ikintu cyo gukombata cyane kurondera rero ni kwa kurondera kugira recherche ukarondera kuvomerera ya talent yawe cya kintu cyawe donc mu mutwe ukumva ko ufise byinshi so nico nama ndiko ndavuga hanyuma ukabifata nk'akazi yego ntubifate nko kwiryohera kuja kurondera abana cye kuja kwiryohera muri make kurondera ko bikubera akazi Peti ubwira iki Fabio kuri zo manura guhaye Fabio kuri zo manura mpaye ico no mushikiriza cyambere nuko nshima kuko sizi za mbere mpaye azimpaye uko tuba turi kumwe muraba no ntubana ariko tubana hafi na hafi mukanyosha na kumushikira muhira aba mukanyosha mugabo ni umunyabubanza n'umunyagihanga gusa rero ku mpamvu zo kwiga nibaza yuko nico cyamuzanye no umuryango wiwe yabushikiyemo mukanyosha hari naho haho rero vyoroshe nuko dutegura iyo ndirimbo namubwiye ati zani ico wipfuza ko twokorerako arazana iyo ndirimbo yitwa Ntacu Uzoba baje kwiraba kuri account yanje ya YouTube ofete biravanze byose kuko ni histoire y'ibintu byamubayeko ni true story ni true story rero jewe mera nk'umuntu ariko aramuhanura tiko ndamubwira yuko atokwihebura Ntacu Uzoba shiramo umutima rugabo donc ibintu vyamwe nuko rero soon turabaha video yayo Yes, bakunze ya Flip TV mwumvise impanuro, mwumvise cyamuzanye kuri RFM no munsi ariko ndashaka tuje mu kazi rero nyezina mu kazi. Yes, Love. Tunde jigi oh my god. Jigi slow by slow. Jigi oh my god. Jigi slow by slow. Yeah. Batiza y'amazina y'ibihuna baga panic uwombwiye kabunabuna ninde yubahuka kunyopoza inzoya ngizo zirukira kuncokoza baraboga sindi indirimbo baririmba ahubwo barayogwa let's go okay nyita mukora umbone ishura ndagushone kuri rap nguhome put your hands up yes Love iyo ndirimbo waririmbiye ikiyo ndirimbo misanzwe bon iyo ndirimbo misanzwe ngene yari imeze yari nari natanze challenge ya master hanze challenge ya master harabaho benshi bashobora kunyishura abandi nabo baratanga ama interview hanyuma rero bimaze kugenda uko niho munyuma benshi baguma bidoga ati mugabo kubera iki Fabio atatwishura donc kubera ko natanze challenge nategerezwa n'ubundi kuyiheraheza kuyisozera nkerekana donc yuko iyo challenge nayitanze ndi muri yo niho rero nacanishura yindi ndirimbo ndabishurira muri rusangi bose nyine why abapanga yoyo ko watubwiye master ko ari challenge tubwira ati hange nabagiye ati hange mube hange abapanga wari ku udomande ahanini
bro musanzwe mu ndirimbo zanje muzohore mwumviriza neza indirimbo ziba zifise ubutumwa naho yo bari challenge muga ifise ubutumwa kanaka bushobora gusigara donc indirimbo sinshobora gutanga indirimbo imeze nk'igikopo ntanga indirimbo ifise ikintu cuzuye indani sasa rero urabiye inyuma ubona ari ikikopo mugabo utaravye indani uraza gusanga ibintu vyinshi cyane gose yabitekeye so rero je nagira mvuge kuvyerekeye y'abapanga imusanzwe narayisiguye bihagije abapanga nashatse kuvuga ivyiyumviro vyo mu mutima ivyiyumviro vyo mu mutima nivyo nivyo vyiyumviro ufise fata rero ugende urabe ivyiyumviro bibi uvyirukane usigarane vyiza rero abo wapangayi bagupangiye nivyo vyiyumviro biri mu mutima ngaha nibi ya bintu biri ngaha mu mutima wawe habaho bibi na vyiza ubuzima iyo ndirimbo abantu bapangishije amazu muri za quartier zacu hariya mu Kamenge wishize muza wumva ngo ari kavuga ngo twibe bapanga ngo dusesa amazi ngo turabagambanyi umva yuko inabakora ko nabone bo musanze indirimbo sinayiririmbira abapangayi ariko nabo ubutumwa burabaraba nibaza yuko uri umupanga utegerezwa kwigenza neza uko biba biri kose ukagerageza kumvikana nubwo kuko nyine inzu nawe abakeneye umubano mwiza abakeneye ico bimwungura muri kwa gupanga kwawe iyo nzu aba yakuzanye kugira ngo mushiye kubana neza antuka nawe niyo shobora kukuzana yifuza ko mubana nabi so rero kubw'ivyo rero ni n'ubutumwa kuri bo peu importe naho tofise amafaranga mugabo ukabana neza n'umuntu hari abashobora gusanga aheranye n'amezi 5 mugabo kubera ko babanye neza ugasanga yamuretse rero ni indirimbo ifise ubutumwa bwinshi bwo kugira umubano mwiza n'abantu Love hari indirimbo hari interview nigeze kubona ahantu hamwe nza numva ngo banyita badogo kandi bangira kunyo eske hari umuntu wo bugera kunyo vraiment Fabiro ugira nibaza ko atabibwiye jewe oya dusanzwe turavye indirimbo dogo ngo yaremeye ko ari we nabibwiye none je muri jewe ndibaza neza yuko baravyemeye bo yemeye ko ari we yitwa dogo urumva bijya byose no wanavuze akaba ari we nibaza yuko aho nanje niho no cangire cyo nishuye sino sishobora kugira ico nishuye ntumvise yuko yavyemereye ari we yitwa kuko jewe ntawe ndumva yemera ko yitwa dogo vy'ukuri uko je nakubwiye ko indirimbo zanje zafise ubutumwa mu bantu batandukanye yani wowe umera nka wa muntu ateribuye mu mwijima ikibweje abari ico nyene abari unyene kuko je nibaza ko ntawe navuzemo hajya bo twende basi akapera ya dogo ko n'indirimbo iri hit novuga yuko ari indirimbo mu ndirimbo Fabiro vafise indirimbo nyene yafatishije ku rugizo ruteye ubwoba cyane twende basi akapera Salama dogo w'imatongo kwizina banyita Kamirigo Salama dogo w'imatongo kwizina banyita Kamirigo wigize impongo mviriza dogo nuko butabara y'amarido iryo nishamba nyene ryo kuva bubafu be nibujyo barakubesha tukana keshi bifatira benshi mukanigo dogo kwanza wiyemera kuko iko mbona ugize n'amakopi dogo ndirimba kiwacu nawe ingoma ziwacu ni wagira isoni mu nyuma nkora maniga nawe numva ngo hitamo kumbu nteye kopi Kamirinzo kwa magusiga naho bagusuguma nk'ikiduga maniga nyine kakanu karangyohera ukunye numvise ngo uracara ubwana n'umuntu yuba yakuvyonze gatoyi ugatamubwira ati ngo uracara ubwana aca yigaya ati arabashusha bo jewe musanze mariko nabwira abantu bashobora kunyihanga ufite jewe hip hop vraiment nukuri sukwiyemera lakini tu sindaronka umuntu duhanana kuri bato bagaha mu Burundi sasa rero cyo twareda bitubwana woza hivi mimi nikwambie Love twende mimi niko tayari nani piga kweli filmu unashinda urefu tu lakini wengine bana karona abandi bagusumbye uburebure kandi bavuga yuko bagusumbye na rap bo bagusumbye bibiri uburebure na rap bon uko Imana peu importe uko Imana yakuremye uzushima ukuri sivyo uzushima ukuri je sindi mugufi kandi sindi muremure ariko bugabo barabagusuzugura ngo hari abasumba none rega Imana nabo nanje sumba sana kandi rero urumva rero gaho kandi babastar Imana uko yakuremye shima kujya nyinuri vereka utwemerera yuko indirimbo yawe na MT number 1 iri mu gikoni tumva uzotwemerera yuko tuzoyaga about iyo ndirimbo sizo zonyene hari n'izindi ziri inyuma gato Fabulous no mwaka wa 2020 nizo kubakorera neza hanyuma tubandanye n'ibindi kugira ngo ibintu bigende fresh sana babwira ati uracara ubwana
barabihitse. Yes, yakunze Afrobeat TV turi kumwe na Fabio the Cation Boy, the Cation King nkuko asanzwe akunda kubivuga. Yes, yari Mr. Koresha umwanya. Do Genero. General. Ngo yari Fariaz General. Fariaz ni generale mu muziki. Na uri General muri hip hop. Nibaza ko hip hop niyo nishizemo muri iyo ntuze. Mugabo ibindi nibumva vraiment nagiye no kuri kwinjirana na Fariaz. Je vraiment azavuga ati bana petit. Yani urabura indero vraiment, urabura indero. Tukenera kuba, tutegerezwa kubaha. Nivyo tubwira n'aba petit bako baraza n'ubu ko bategerezwa kubaha bakuru babo. Ya nanjye ndubaha abantu bose bashobora kuba barantanguriye ya bakaba bafise kandi n'ugwego edaye naho utoba ufise ugwego uko vyo biri kose ndakubaha. Yeah. Asante sana bro. Thank you Mr. Koresha umwanya. Koresha time.